interchangeably. We have as well. Yes. Salut Todd. Me préparer ce texte, on est trop dévoyé. No, doué la France, Antoine de Saint-Exupéry, Iris, le plus beau métier est le métier d'unir les hommes. En Esperanto, la plej bella, bella metio, estas la tasko, unuigi homoj. Sed, kiel fari konkrete, mia skalo. Certes, existas multaj manieroj, mi ne parolas pri mia sperto. Donc, il y aurait été présenté aux mines, qui posté par l'esprit via Galoy. Au fait, il y a cet instruisto, qui est géographio, historio, qui est civitana educado, instruas de multayaroy en eta liceo, on pourrait dire gymnasio, chainas. Imago que mi a liceo nous restas proximumé 300 gelerantoy inter decvin kai dec hoc. En asama lerneio, staras un cao med lerneio, pie plie lernas proximume quartcent pli unai gelamento. Do, estas eta lenari al lerneio. Aitseo estas nomata Victor Considerant, eble vi conas tiun, homon. Victor Considerant nascidis en nia urbo, li estis sociala utopisto, dum la decnaua jarcento. Li famigis kiel ingeniero de Charles Fourier, Victor Considerant provis realigi la ideoin de Fourier kaj kreis Falansteron, estas komuna loĝado, utopio kaj la unua provo estis en Dallas en Usono. Do ne en sia naskiĝa urbo, sed en Ameriko, do eta liceo, sed kun granda nomo ligita al projekto por konstrui konkrete harmonian mondon. Etao liceo en etao urbeto, la liceo situas en San Alevan, tre fama conata urbo, compreme, kio estas urbeto en la Franca Ĵuraso, ni estas najbaroj de Svislando, la landlimo oni veture atingas post unu horo. La nomo de la urbo Salan devenas de la vorto Saro, kie oni eltiris tie, pardon, tie oni eltiris Salon, d'un proximum 1200 jaroi. Salin estis industria urbo, cae pro tio nun visitinda subterran cathedralon. Tie oni pumpis salitan aquon el la profundae geologiae tavoloi. Poste oni varmigis salitan aquon, cae vaporigante aquon oni collectis la blancan oron, do salo. Pro tio la granda salfareo de Salan estas de la jaro 2009 listigita kiel monda heredaĵo ĉe UNESCO, do eta urbo sed kun monda agnosko tamen. Do eta liceo, eta urbo, etaj agadoj por paco, kompreneble, ni agadas ni skalo. De la jaro 2017 Esperanto ateliero funkcias en la liceo. Tiu ateliero tuj serĉis rilati kaj korespondi kun aliaj gejunuloj, kiuj lernas Esperanton en aliaj landoj. De la komenco ni ĉefe korespondas kun la gelernantoj de Peter Krevec, kiu instruas en Koper en Slovenio. Ni organizis kelkajn retkunvenojn kun ili, eĉ fieri. En nia liceo la unua internacia retkunveno okazis en Esperanto. Kaj tiu epoko ne okazis en alia lingvo. Nur en Esperanto okazas retkunvenoj en mia liceo. Ni ankaŭ korespondas kun la gelernantoj de Fabian Jiménez kaj Belén Camacho en Malaga, en Hispanio, kaj eĉ kun ĉinoj. Ni sendis sin prezentaĵojn, filmetoj, la galantoj de Alessandra Manela, kaj ni ricevis filmojn, kie ĉinoj sin prezentis. Do eta ateliero, sed kun eŭropa kaj monda malfermo tamen.
Cette comprenerei correspondi ca iret conveni ne sufficias. La granantoi desiras pli concretai contactoi. Do ni visitis Slovenion en 2019-2023 cae 2024 marte. Proximume 150 granantoi partoprenis. Tie ili malcovris alian lernejan sistemon kaj konkrete renkontis la slovenojn. Mia kolego kaj amiko Peter Greves organizis pedagogian momenton. Imagu la sen bildo. Ŝi diris al mi. Do duope franca lernanto kunlaboris kun slovena lernanto por construir roboton per Lego bricoi. Kai do estis kun laboro internacia. Kai dum la corbo pilka matcho, ni sportumis iomete, oni ne kontraŭegis Slovenion kaj Francion. Sed en ĉiu teamo estis francoj kaj slovenoj. Knabinoj kaj knaboj. Tie ili internacie ludis, kai facte ili multe juis tion et pli ol dum la matcho en kiu ni kontraŭigas nacion. Do tamen ni faris Slovenio kontraŭ Francio unu momento kaj poste ni miksis la gejunuloj kaj la etoso estis multe pli agrabla kaj multiplie juis, car il multiplie juis. Oubliez la grande laboriste pour la vidéo de l'IMO, c'est la conférence ou la prélève de l'IRAI en Taoué. Visitante Europa de Régulon, qui est la définie de la LIMOI, c'est mal facile. Trapassante LIMOI, regardante historien marron, expertise qui est au moins partie d'Islandoï. Tiel la gelonantoi comprenis que land limoi tro ofte resultas pro militoi kai ne estas natura tute ne. Por clare montri tiun facton, la voyage programo ciam enhavis elektitajn visitoi. Exemple, en 2023, ni visitis la groton de Choxian. Alors, imago, la rivero Rijeka, en Slovena, fontas en Croatio, nun, fluas tra Slovenio, en Sloxian, en Slovenio, subterriĝas en gigantaj grotoj, tiun ni vizitos, kaj reaperas nun en Italio apud Triesto. Rivero ne konas landlimojn. Evidentas. Do etaj vojaĝoj, du aŭ tri tagojn surloke, sed granda ambicio, eĉ tro granda. Sed la ĉefa punto, la plej tika punto venas nun. Antaŭ daŭrigi, mi deziras scii ĉu estas ĉeestas ĉi tie homoj el Ukrainio, ĉu ne. La gravantoj kaj mi deziris fari multe pli, ekzemple inviti ukrainojn. Sed kiam ekis la militon en ekistabilito en Ukrainio la 4 de februaro 2022, ni estis tiel ŝokitaj, ke ni rapide eltendiĝis. Dum tiu kunteksto, niaj pensoj iris al la viktimoj. Paralele, loĝantoj de nia urbeto organizis sin por sendi helpon kaj akcepti rifuĝantojn. Niaflanke, se Esperanto estas paca lingvo, ni devu uzi ĝin por paco. Pli rapide por mi estis sendi tujan mesaĝon al Elena Nabikova, sekretario de ILOEI, tutmonda asocio de la geinstruistoj pri Esperanto. Do Elena loĝas en Ĉegoksari en Rusio, kiel vi scias. Kaj ni realigis retkunvenon la kvinan de majo 2022. Fakte dum la milito inter la francaj kaj la rusaj gelernantoj pri Esperanto de Elena evidentiĝis
eĉ tra la ekranoj, ke la junuloj similas. Rusaj gelernantoj same studas, kantas, dansas, ludas kaj revas. Preskaŭ de sama maniero ol miaj gelernantoj en Francio. Samtempe kunĉeestis lernantoj de Joël Muir en la regiono Kivu en Congo. Alia regiono de la mondo kie senĉesa milito ruinigas homojn de jaroj kaj ni faras pli. Ĉeestis ankaŭ la ilia prezidanto Ahmad Reza Mahmoudovi en Teherano en Irano en la sama arestkunveno. Do estas perto super la landlimoj kaj eĉ la militoj. Do tro longa. Por fini, jen la poemo kiun kvardek francoj legis lernantoj. Legis sur la ĉefa placo de Ljubljana la pasintan marton. Estas poemo verkita de la slovena poeto Frances Prešren. Tiu poemo estas nun la nacia himno de Slovenio. Peter preferas diri slovenujo. Ĉu estas slovena? No, ne la slovena, sed en Esperanto do. La tosto. Ke vivu ĉiuj gentoj eksopirantaj pri la or, ke trans la kontinentoj disputa el mondo estos for, en liber, ne barbar, ĉe limo. Estus nur naibar. Grava messaggio por furiosa kaj milita na periodo, ĉu ne? Do eta liceo, eta urbo, etaj agadoj por paco. Dankon.